Thanks, man, man, cheese, man. Thanks, man. Yeah, yeah. So, yeah, man. So that's Anonymous from Wellingborough, England. You know, Sam, thank you so much. Just tell dem, man. Tell dem thanks. Yeah. Yeah, man. Dem a hear yuh still, yuh know. Dem hear yuh. So once dem see di video, Thanks, man. Yeah, but yuh already tell dem yuh gratitude. Yeah. Mi a give yuh 5,000 towards it, right? Alright. Mi a do a down payment pon mi chair dem. So that's 5,000 towards it. Respect, man. Thanks a lot. Yeah? Yeah, man, hold yuh head, man. So hopefully we can mek yuh continue do di work, yuh know? Yeah, man. Yeah, man. Encourage yuh. Yuh know, hopefully, yuh know, somebody else can see prayer. Yes. Yuh know, pray for everyone. So I'm just asking. Heavenly Father, one more time again. Lord Jesus, as we are here at this moment, speaking on the case of Felicia, oh God, with her sickness. But God, you know everything. So we thank you, Lord God, for who in charge, oh God, who walking in Trench Town, these groups, giving out, looking about these people, the poor and the need. Father God, I'm asked to cover them underneath your blood. Mighty God, I'm asked to put the covenant. You know? Yeah. So I get it sent for dem, you know? We seh right now it's Shelly, or, yeah, two Shelly. We have some fork in there, we have fork one and two, you know, so the short one and the, you know, so that's it for the tall one, you can, yeah, stir up the pot. Yeah, so you have two fork in there, fork one and two. Fork one and two. So what the fork one for? Yeah, see it here come. What fork one do? Fork two this, you know. Oh, fork two this. Shorter one, yeah, man. See there? Yeah, fork two this, yeah. Alright, you see it? Yeah, man, so. Oh, Chef seh you have two fork. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Hello, hello, hello. Good day, good day, good day, good day. Good day, good day, good day, good day. Very well. A yuh mommy this? No, auntie. A yuh auntie? Yeah. Oh, so a yuh sister daughter? My brother. A yuh brother? Yeah. Oh, but mi see now look a resemblance still. A weh dat come from? A di same. Oh, okay, okay, okay. Yeah, so we have Felicia. What's your name? Marlette Williams. Marlette Williams. Married name Williams, but Richards. Okay. So a yuh help look after her then, right? Yeah, you know. I see. So yuh alright though, man? Did yuh get di thing check out di last time? Yuh nuh change it from dem? No. Not change. Yuh never get to change it? Dat need to change though. It need to change. Doctor dem a call mi and ask mi. And a ask yuh? If mi get fi buy it. Yeah, need to change. 'Cause how long now yuh have dat in now? From about April. April, April, May, June, July, August, September, October. And every month it change. And every month it change. That's too long, right? Yeah. That is too long. And each month is $30,000 fi change it. Yeah, 'cause all dem deh yah, and mi a seh, Lord, if mi did have di money, coulda change it. Yeah, fi change it, yuh know. And mi cyaan help her weh mi want fi do. A just a likkle ting we eat and so, yuh know. Yeah, yeah. But di big help, 'cause mi nuh have it, so, yuh know, mi thank God, yuh understand? Weh I do fi her and overseas and everything, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, if a England, Canada, America, yeah, yeah. God thanks, di doctor, di lawyer, anything, yuh know. Yeah, yeah. Because she really need it. This morning mi deh yah and mi seh, bwoy, yuh know, fi scatter roses when dem gone, yuh know, 'cause she need good juice to drink. True, true. Yuh understand? Yeah. Build her body. Of course. 'Cause every time she go and do di ting deh. Fi di, what's the name of it again? Dialysis. Dialysis. Yeah, she get weak, so she need good juice to buy fi drink, yuh know? Yeah, yeah, yeah. So, and fruits and dem ting fi build up. Mi a tell her, so mi glad fi see, yuh know, unu deh alongside. Yeah, yeah. Dat ting can go on, yuh know. Yuh know, 'cause that is the right thing to do, yuh know. It's part of the right thing to do in life, to try to help each other. Yeah, one hand wash another. Yeah, 'cause I think that's a part of life, yuh know, purposely living, yeah, to try to help before you leave this universe, yes, because that's where the joy come from, helping someone up while they're down. Yeah, love is the key, yuh know. It is the key. Yeah. And that's why we have to try to help each other, no matter how small it is, yuh know, 'cause you have to start from one. You start from zero as well before you can reach one. Yeah. So with one, we're grateful, 'cause that's a big step. We never have to make that step. Yeah. Yuh know, and as yuh seh, we praise God to the Almighty to make things possible. 'Cause mi try to reach out so we can get some form of help fi her. Yeah. Because we know seh she have to change it every month. Yeah. And that's like 30,000 every month fi change it. Every month. And she gone 6 months now without that change. Yeah, but deh yah treat down a change and but she ketch up all pneumonia and all kind of ting, yuh know, so. And the infection is where the scary part as well too. And she can't afford to keep on a make it stay so long because the infection, it gonna get worse. Yeah, and she sick, man. More money it a cost as well too when you're sick, plus you have to change that. So you have to try prevent it from happening in the first place. You have to try, yuh know, because how long now yuh seh yuh have the kidney disease for? From last year. From last year. Yuh know weh kidney disease cause from? Weh dem seh, yuh know, dem seh. And dem never tell yuh weh it a cause from. Mi nuh really, mi have to go check up on it. Like seh if yuh nuh eat anything or what, we don't know. Like weh if yuh eat certain things. I don't know, yuh know, but a clinic mi did go and some foot dem deh swell and all dem something. Yeah. Mi go a clinic for comprehensive and one ultrasound and something find out. And so yuh find out. And that cause from through yuh foot that swell up. Yeah. That give the sign. That is the sign. That is one of the signs. Sign. Oh, okay. Foot and mi tummy did a swell. Oh, it does. Yeah, yeah. 'Cause mi know seh the tummy. Yeah, look heavy. Heavy. Yeah, the tummy look heavy. Well, we try to get as much support we can try to get fi her. Yeah. Yuh know, but at least if we can try to maintain to change it fi her. Yeah. Every month we have to change it. Yeah. Because mi can see now. Yeah. Every time I go dialysis, dem dress it. Dem dress it. Yeah. Need fi dress. Need fi dress. 'Cause I have a donation for yuh as well. Yuh know, donation is from a viewer watch the program as well too. And dem kinda understand the situation weh she a go through. And it still a go hard fi yuh, because yuh still have to eat food. Yuh understand? And that a go want fi change. So there's two ways about it, really. So the struggle is on the both side. And yuh can understand because you're not doing anything to get any support or anything though. So, I have a donation from, this is a first time donor to the program as well, and his eyes been caught by watching her for the first time. So this is Holy Fire from the Cayman Islands. So this is from the Caribbean as well too. $16,000 for you, Felicia, from the Holy Fire from the Cayman Island. So you can count it and then tell dem thanks after. Thanks, Holy Fire from Cayman Island. Thanks a lot. Yeah, so we try and see if we can get any form of support more fi her, so she can continue do the treatment, which is she gone 6 months already, and basically 5 months without it change. So she inna di 6 months now. And you can understand that's $30,000 every month. So we gonna hope and pray, you know. Yeah, you know, we're just trusting God, you know. Nothing beat that. We thank God from the Holy Fire. Yeah. You know, seh they consider about her and look, you know. Yeah. And it can start a little thing for her, you know. Yeah, yeah. And so. Yeah, and we give thanks. So we give thanks. God bless everybody and keep up on the good work. In the name of Jesus. You sound like a woman of God. Praise God. Hallelujah. You are, right? Everything, praise God, we are doing, I'm doing, I have to talk about Jesus. 'Cause He is our keeper, yeah, our provider. Yeah, true. This man, mi talking about her. Yeah? This man? Yes, mi talking about her since evening. Mi seh, boy, she need some good juice. Yeah, yeah. And you know, people nuh think or whatsoever. You can't even talk because it is out there, you know. Yeah, but yeah. Dem seh you don't scatter roses when it gone. You understand? And True. I feel like who have it should support her, give her a little thing or what. You understand? Yeah. So God bless. You understand? Yeah, God you know, bless, God man. Really bless and keep those people, you know. Yeah, of and make course. Dem live, praise God, to help the need and the poor. Poor. Yeah, praise God, you praise know. God. Yeah, man, I really. I know mi a go bother you because mi a go ask you for your prayer, you know, for we and the donors dem, you know, the viewers dem, you know. 'Cause dem always go out there, you know, in this time of turmoil, you know, the pandemic, and dem try dem best, same way. 'Cause you know seh nothing ain't really good, nuff a dem ain't working. Yeah. You know seh we still try dem best fi try fi make at least ends can meet for someone in this time. So we really have to give thanks to dem. You know, we can't really see most of dem to at least thank dem, do dem support, because 99% of the donors dem is not from Trench Town. You know, at least 99.5 of dem is not from Trench Town. So dem just have a kind heart, you know. So Father God touch dem fi reach out, you know. And I realize you're a woman of God, you know. And we go end this because mi fi continue the journey, but we want to leave it with a prayer. Praise You know, pray for everyone. So I'm just asking. Heavenly Father, one more time again. Lord Jesus, as we are here at this moment, speaking on the case of Felicia, oh God, with her sickness. But God, you know everything. So we thank you, Lord God, for who in charge, oh God, who walking in Trench Town, these groups, giving out, looking about these people, the poor and the need. Father God, I'm asked to cover them underneath your blood. Mighty God, I'm asked to put the covenant on them. That's when they are walking up and down to seek the poor. Cover them from gunshot. Cover them from the evildoer. Cover them from everything what is not of yours. Bless them, Lord, and keep them. Guide them and protect them. Remember who is abroad, oh Lord Jesus, who concerned about the poor and the need. God bless them. Multiply their money as it can issue out to the poor, Lord. Bless it. Double portion of blessing on that money, Lord. That's when it give to the poor, oh God, it can do something good for them. We bless the Lord. We lift up your name. We honor you. We adore you, Lord, because you are our provider. You are the King of kings. You are the Lord of lords. You are everything. You say, "Ask for what you want, and it shall be done." And you done it for our Lord. So continue to do it, Lord. Do it for different people, Lord, in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Amen. Thank you so much for that. You know, and I can see that you're a guardian. And keep it. Yeah, so thank you. Felicia, until next time, yeah? Just keep it. Follow our footstep with the prayers. Alright? Never leave God alone. Sister came to church. I go to. Huh? Yeah, granny church sister. I'm a grandmother. Oh my days. So Pastor Campbell. Esther mother. See there. So Esther mother and my grandmother. This is her church sister. Yeah, my mother, So yuh see how the universe. Everything to me. Yeah. Praise God. So yuh see how the energy is? Yeah. You know? Glad to meet you. God bless you, brother. Yeah. So take care, yeah? Yeah, and you too, and your Awesome, some, some. A di work dis yuh a gwaan wid? Yeah, man. Aye. Hey, work dis, some. Yeah, man. Wi get someone to weld dem. Man, I get di weld dem, man. A who weld it? Mi weld dem, man. Yuh weld it? Yeah, mi weld dem. Mi weld dem. And dis as well too? Yeah, man. Dis a one bigger one. Dis a smaller one, bigger one dat a four, dat and dis a three. Eh? Dis a three and dat a four. Oh. Okay. Dis a veranda chair, dis a big garden chair. Oh, so dis one a fi di veranda? A veranda. And dis one is fi di garden. Garden. Very impressive, Sam. Nah lie. Very impressive. So what yuh think bout di welding? Because yuh seh yuh don't really do it, so 100 again. Yuh satisfied? I feel good. I go do it, man. No, do it. Yeah. Cause mi try fi get a welder, yuh know, and Yuh feel fi yuhself. Yeah. Dem man go seh dem can weld, but That's why I'm saying, I try fi build dem, can sell dem, can make a money, and I feel money. Oh, so dis a yuh likkle hustle. Yeah. So yuh a build dis fi sell or someone? I build fi sell, I build fi sell. Fi sell, okay. So how much fi dat small, dat one here? Dis a one seater? Yeah. So how much yuh sell all dis one for? Seven, seven, seven. $7,000? Seven, seven, seven five, seven five. 7,500. Dis a fi di veranda? Yeah, veranda. No, dis a, yeah, dis a fi di veranda, and dis one a veranda as well. Yeah. So dis one is fi di garden. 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 Dat big one here fi di garden. So how much fi di garden chair? Mi want 10, but dat, di plyboard a fi $7,000 now. Di plyboard a fi $7,000. Oh. Plyboard, dis and dis. One ply do two a dem. Oh. Dat 25 to get so, and mi feel I'm no, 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 dat 424 dis. Oh. So like how much yuh a sell it for after? Fi di garden one, how much yuh a sell di garden one for? Dis one, di big one. So how much yuh a sell dat for when it ready? I mean, I think about 12, 12 or 12 or 13, so around there. About 13,000. Yeah, yeah, 'cause mi want fi get more. Yeah, 'cause then again, di ply expensive as well, yuh seh. 'Cause ply raise, yuh know. And mi want do a drawing pon it. Yuh want do a drawing on it? And then sand it off. Yeah, yeah. Very quite impressive, mi nah lie, I like it. That's the thing, man. Well, yuh haffi try, yuh know, yuh haffi try, and yuh alone a try, right? Mi nuh like beg. Mi like beg. Mi nuh like beg. Mi know yuh nuh like beg, man. Mi know dat. Mi know yuh nuh like beg. That's why mi haffi thank yuh so much time, yuh know, mi haffi thank yuh more time, yuh know, 'cause more time. And yuh look out fi mi, and baby look out fi mi more time. Yeah, yeah, yeah. True, true. Everybody pass. More dem seh, beg yuh dis and beg yuh dat, and sometimes mi nuh have it, and mi nuh have it, mi just cool. Yeah. Yuh understand? Yeah. 'Cause that's why mi kinda feel di gratitude di other day when time yuh kinda deh cry because, yeah, man, nobody nuh really give yuh anything because Seems like yuh a man always a give. I mean, a same thing wid dem. 'Cause all di one, yuh know, tek him, waan tek mi van. A mi tek di van, yuh know. Oh, yuh son tek weh yuh van? It look like him waan tek it, him cyaan tek it, him cyaan watch out. Yuh a do construction, yuh better want di people fi move yuh ting dem. Yeah, yeah. Yuh cyaan force mek him do kind a give mi nothing. Yuh know, so and him have yuh van, eh? Him nuh give yuh anything. Jah, Jah. Since mi a go country, di 10th, dat a Sunday, right? Mm-hmm. And mi nah come back till 10 days time. Mm-hmm. Mi van fi come fi service, it nuh come at all now. It nuh come at all now. So a it did a drive go country? A Delly did a drive, man. Oh, dem did a drive yuh? Delly did a drive mi. Delly, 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 di bredda. Delly? Mi and him work more time. Okay, oh, okay. So him did a drive, di one weh yuh work wid? Yeah. Yeah. Mi and him work. Him nuh license, yuh know. Okay. Who, yuh son? No, not mi son, Delly, him nuh license. Oh. Last time I go and stop and dem fi license, tek out my own, seh, "Dis a my license." Oh, okay, 'cause yuh have yuh license. Dis a my license. Mm-hmm. Him seh, "When fi license?" Mi seh, "Him nuh have no license." Him seh, "Learn." Mi seh, "Yes, mi have learner's license." Mm-hmm. But nuh have ting. Yeah, yeah. Mi wish mi, alright, yuh see dem chair, yuh know, mi wish mi coulda get some sale fi yuh. Yuh know? Mi nah. Man, put dem out a building so. Out deh so, yeah. Front part. Yeah, out deh so more yuh put dem. Yuh see when yuh finish mek dem and everything, yuh know, put dem out there and we can highlight it. Dat one, dat inch and a half, inch and a half by quarter, by one come by yah so. And go by so. Mm-hmm. And it ply. Go and come one so, by ply. Di board, di ply go cut inna four now. I cut ply and put one deh so. Mm-hmm. And put this and put this so. Because di ply can go straight, 'cause dat work out as 36. Oh. 36 stud bolt. Mm-hmm. Stud bolt. Mm. Bolt and screw down deh so. Yeah, yeah. Oh. Yeah, man, some man do it, man. Mm. Well, as mi a seh, yuh know, any viewers, anyone, any donors who interested in purchasing one a Sam chair, 'cause yuh have di garden chair there, which is, as yuh can see, it's unfinished now, but yuh can imagine when it finish, it's gonna be a beauty. So if anyone wanna support, eh, this? Okay, so everything, yuh have something there and there, so. So when yuh already hear di price, so tell dem di price again fi when it ready, Sam. So this is gonna be like for 7-5, yuh know, and this a di veranda chair, right? Fi go pon yuh veranda. So when yuh have a nice veranda and yuh waan siddung pon di veranda and get some sun and, eh? Pon top a di balcony, alright. Yuh have di garden chair now fi when yuh siddung inna yuh garden, yuh know, having a wine or champagne or when yuh have rum or anything yuh have. So this is di chair. So when yuh can help Sam grow, yuh know, help him grow. He's a trying man. Mi mek all di table put di liquor pon now. Mek all di table too. Mek all di table. Yeah, man. Yeah. 24 round. Yeah. 24. 24. Yeah. Mek all dem table too. Yuh mek all dem? Mek all dem table. Alright, hear wah mi a go do then, Sam. Hear wah mi a go, so we a go spray this, yuh know? Any color. Like a green? Any kind of color, any color. Nice color. Alright, hear wah mi a go do then, yeah? See dem two chair? Yeah, yuh seh fi di veranda. Yeah. So weh yuh a go put? Yuh a put something underneath it, right? Fi go pon veranda, 'cause yuh know time. Or yuh washer. Washer. Yuh put a washer. Alright, yuh know wah mi a go do? Mi a go be yuh first sponsor. Yeah? So mi a go buy dem two yah from yuh when it ready. Yeah? Mi a go start it off. Right? Mi a go start it off. So these two chair fi di veranda, when dem ready, mi a go purchase dem from yuh. No, man. Yeah? Just a likkle chain more, some more chain more and finish it up. Finish it up. So whenever yuh finish it up and ready, yuh know seh this is mine. Yeah? Yeah, man, yeah, man, definitely. So yuh want a deposit or something? Yuh want a deposit for it? Mi get a deposit, dat mi get Monday. Mi can go buy di steel same time. Oh, so how much deposit yuh da want? Mi know much. 'Cause yuh see, wah, fi di two a dem a 7-5, yuh seh, right? Oh, fi one. Oh, fi one. So how much deposit yuh da want? Mi go check it out. I'll check out this price of this. Yeah, check out the price here. Price the arm, the arm, the arm. Look up on, look up on this. This is the arm. That's the arm for that. Yeah. I go make one now for you. Yeah. Alright then. This then, right so, right so, this then, right so. Alright, so Sam, you know, as I said, mi a go purchase dem two deh from you. Yeah, mi tell you, mi tell you, mi tell you. So that gone. Alright. So now, mi a give you a deposit towards it then. Can give this, you can show the sponge. No, man, you nuh have to show mi anything now. You know, 'cause we go carry on do it. So mi have a donation fi you as well too, like when mi deh here. Thanks, man. So there's someone that watch you as well because they really touch them. So this person is from England. They want to stay as anonymous from Wellingborough, England. I sent $3,000 for you. Thanks, man. Thanks, thanks a lot. That's $3,000. They're unknown from Wellingborough, from England. So you can just tell them thanks. Thanks, man, man, please, man. Thanks, man. Yeah, yeah. So, yeah, man. So that's anonymous from Wellingborough, England. You know, Sam, thank you so much. Just tell them, man. Tell them thanks. Yeah. Yeah, man. Dem a hear you still, you know. Dem hear you. So once dem see the video, Thanks, man. Yeah, then you already tell dem your gratitude. Yeah? Yeah, man. Because where you stay, you nuh have no money, you broke. That's all you have? So you eat food already? You eat no food? Yeah, man, mi cook already, mi cook. Oh, you say you have food already? Mi cook and mi have 500, mi buy some cow skin. And three buy banana, this man, and look bout banana breakfast. So mi have the cow skin to cook tomorrow. Yeah. And the cow skin to cook tomorrow. Mi have pork and pap chow cook fi dinner. Yeah. Mi get $1,000 and go town and buy some pap chow. Yeah. But mi couldn't buy, yeah, buy some thing dem. Yeah, yeah. Couldn't buy string bean and anything deh. Yeah. Take out that five, yeah. So, yeah. Time mi get a change, mi haffi utilize it now myself. Mi can't spend thousand in it out. Yeah. Alright, so Sam, what mi a go do, yeah? Yeah. Mi a give you 5,000 towards it, right? Alright. Mi a do a down payment for mi chair dem, so that's 5,000 towards it. Respect, man. Thanks a lot. Yeah? Yeah, man, hold your head, man. So hopefully we can make you continue with the work, you know? Yeah, man. Yeah, man. Encourage you. You know, hopefully, you know, somebody else can see and wanna give you a support and purchase one as well too, you know? Yeah, man, yeah, man. That's help it grow. So that's my down payment for my two chair. Yeah, man. Thank you, thank you. Yeah, man. Alright then, so take care, yeah? Yeah, man. Thanks a lot. Until next time then. Thanks a lot, man. Yeah, man, no problem, man. Yeah? Alright then. Yeah. Thanks a lot. You set it in. Hold on, mi check. All if yuh nuh buy, yuh know yuh a seh yuh buy now, 'cause yuh tell her deh. Auntie Brown. At least when mi lock off di light, yuh nuh haffi Yeah, yeah, yeah. Well, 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 well. Zaka, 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 zow. Yeah, man. Yuh know, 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 know. It's outside. And yuh di big vote from di far side. Yeah, yeah. Careful, mi have some likkle carrot deh. Mi cyaan mek dem waste, yuh know. No. One cup of juice, yuh know. Yuh know. Yeah, man, wi a see di guava dem deh. Dem deh blend dem up fi food, yuh know. Yes, sir. Yeah, guava and carrot. Yeah, man, some ginger deh, yuh know. With some ginger. Yeah, man. Dem seh blending is splendid. It's blending, it's spending. But yuh know, see dem type of juice yah, yeah, build muscles. Jah Jah star, worship again. Yeah, see mi a seh, yeah, 'cause see dis now, whole heap a strength fi go put out a morning. Yeah, so pon di work. Yeah. I need dem juice yah. Yeah, man, 'cause Marvin know mi a talk bout, 'cause whole heap a dem dem beat, yuh know. Yeah. I play, dem man a play whole heap a ball, so. Yeah. Drink it a Boys Town, Waterhouse, Tip, what, name it. You name it. Yeah, man, so yuh cyaan mek dem waste, yuh know. And wi have di second national dish a cook, yuh know, chicken. Yeah, yuh know. Yeah, not di back, yuh know, di chicken. Di chicken. So dis time is di chicken. Chicken. Not di back of di chicken. Not di back, yuh know, di flesh part. Dis yuh get di leg, di wing, di chest, di breast. Ah, God. Yeah, you name it. Yeah, man, just name it. Yeah, man. It's all there. All there, so. Come on, ready, yuh know, people, see di national dish, yuh know, so. Yeah. Some guava mi a get. Then so. Yeah, man. So yuh know, so wi haffi go big up Stacy from di UK. Stacy. From di UK, yeah, fi di Stacy from di UK. Yeah, fi dis meal, fi di team. Wow, it's a blessing, yuh know. It's a beautiful meal. Stacy. It's a beautiful meal. Give thanks, Stacy. Yuh see, fi di meal. Yeah. Yuh see. Me is a blessing, no? Yeah, it's a blessing. It's a blessing. And Stacy been a regular, regular, yeah, man, yeah, man, two regular, three regular, four. Regular, regular, man. She's always there. Name, man, regular name, regular. So wi call her regular Stacy. Regular Stacy. Nuff love, yuh know. Yeah. Yeah. Nuff love and nuff respect. Love Gansey, show much love deh pon it, yuh know. Yeah, so nice and peas and fish. And curry, chicken. Yes, man. Yuh name deh regular Stacy. Regular Stacy. Yuh see? So wi really haffi cook a nice and peas, yeah. Pon a regular Stacy day. All right. Yuh see? Yeah. Give thanks, Stacy. Yeah. So Stacy on this regular day, from regular Stacy, you know, she's a regular donor to this program. We give you thanks so much. Yeah, thank you for the food, the staff of life, because as I say, yeah, it keep the brain trackling. Yeah, man, yeah, and yuh cyaan work pon hungry stomach. Dem seh, bwoy, di brain nuh function. And fi have food, which is the greatest part of life, to have food in your system, yuh know. I will give thanks to Stacy. Stacy. She been there. Thanks. She mek mi inna di kitchen. Yeah. Yeah, man, blessings. Yeah, yeah, man. So, bwoy, now seh Stacy, man. Nothing but love and love alone. Man, I haffi give thanks to Stacy, man. Yeah, Stacy. All the time, man, 'cause a regular donor. Yeah. She's a regular Stacy. Yuh see? Stacy, give thanks. Give thanks, Stacy from the UK. Like, wow, she want to say something. Yeah, man. Yeah, so one love, man, Stacy, man, 'cause yuh know, miss mi di thing a while ago, yuh know. Yeah. So mi a try get it back in line, yuh know. True. Nuff love, Stacy, so. Yeah, man. So wi have pon di menu today. Yeah, so wi see di curry. Curry, see di curry chicken. Nice and peas. Yeah. And swim around. And swim around. Yuh see? So dat deh pon di menu. And swim around. Team member dem. Yuh see? So pon a Friday dem can enjoy dem day. So what kind of nice and peas, yeah? Red peas, what kind of peas? Gum gum split peas. Oh, split peas dem. Yeah, man, di green gum gum, man. Foreign peas dem. Foreign peas wi a cook today. Di split one. Yeah, so I put it in a nice and the pot, yuh know. Yeah, so yuh go feed her. Oh, she go feed. Don't drop it in our house, chef. Oh, chef, it want steam likkle more. Yeah. Oh, look for me. Come. Come. It want steam likkle more. Yeah, man. No, don't cover it. So dem call it gungo split peas. Mi look alright, like, yuh know. So gungo split peas. Yeah, man. To mi look alright, yuh know. Yeah. So I get it sent fi dem, yuh know. We seh right now it's shelly, or it too shelly. We have some fork in deh. We have fork one and two, yuh know. So di short one and di, yuh know. So that's it fi di tall one, yuh can up stir up di pot. Yeah, so yuh have two fork in deh, fork one and two. Fork one and two. So what di fork one for? Yeah, see it a come. What fork one do? Fork two this, yuh know. Oh, fork two this. Shorter one, yeah, man. See deh? Yeah, fork two this, yeah. Alright, yuh see it? Yeah, man. So. Oh, chef seh yuh have two fork. Yeah, man, fork one and fork two. Yeah, still nice, then, man. Yeah, man. Whoa, yes, man. Look like callaloo in deh, though. Look like callaloo. Look like callaloo in deh, though. Di peas, man. It's a green. Split. Split peas. Split peas. So these are the foreign peas, the split peas. Yeah, man. Yeah, yeah, see it, yuh must know seh it boil out, it boil out, yuh know. So we go down inna di middle now, we sort it up. Soon see dem come up, look, we boil up, yuh see dem? Yeah, man, 'cause we go over boil dem now, yuh know. So this come like yuh well pray over di rice, yeah, man. Wow, chef. Yeah, man. It's like yuh well pray. Yeah, 'cause mi tell Marvin how fi do it, yuh know. Oh, Marvin pray this time. See, di Marvin a wash di rice, use him two hand dem and rub it. Yuh use one hand come, so dem use di two hand dem. Yeah, and then yuh just seh a likkle prayer inna yuh mind, yuh know. Oh, yuh see mi? And it work. Yeah, so dat, man, Jesus, time Jesus did have one loaf of bread and a fish. And out up inna di sky, and so much bread and fish come. Yeah, man. So yuh feed a lot of people. People, lot of people. So yeah, our thing now, we do all a 2 pound of rice or 3. Yeah, we just turn inna 4 and 5 pound, oh, yuh know? Oh. Yeah, man. So he says, Zaga Zaga, so our Father in heaven, yuh seh. Yeah, man. Yeah, man. Oh. And rice grow. Yeah. See deh? Just like how di breeze a blow now. Nice and peas. Man. He says, nice and peas. Nice and peas, yeah. Yeah, man. It's a split peas. He said, split gungo. Split gungo. Yeah, man. Straight out of Florida. Yeah, man. Split gungo. Tell dem seh don't watch di color. Don't watch di color, man. Yeah, man. It's a nice color. It a give yuh, yuh know, it a give yuh a vegetable look. Yeah. Callaloo style, yuh know? Like a callaloo inna it. Yeah, yeah. Yeah, man. Yuh know? Right deh. Yeah, man. Yeah. Pepper ball out inna it, everything, yuh know. Thyme, scallion, yuh know. Yeah. Garlic. Everything. Name it. Put it over here, give it a minute. No, man. Alright then, so we give thanks. Big up yuhself, Stacey, and big up to all di donors dem. Yeah, man. Thank you so much. Continue supporting this program. Whoa, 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 whoa. Yes, man. So catch dem back when it all finish and ready. Nuff love, Stacey. Whole heap a respect. Love it to heart, yuh know, Stacey. Nuff love. I always look out fi di Dream Team, yuh know. Yeah. Di team nuh stop deh, so dem all round and round, yuh know. Yeah, man, so yuh done know. Whole heap a love, Stacey, 'cause we have nuff work to put out a morning, so. Yeah. Keep di strength. Going. Coming. Yeah, man. Whole, nuff love, yuh know, Stacey. Whoa, whoa. Yeah, man. Kitchen. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better